tae ngā waka ki te whenua. Nei rā mātou te kapa nā nā Te Rārana. E tukuna ngā mihi ki a koutou. Koutou nā waewae tapu kei roto o te whare nei Aotearoa ki te pouihi i tū ana rā. Nō reira, e ngā hunga o Aotearoa, e ngā hau e whā, e te kapa mātua whutupōro o Aotearoa, te kapa o Pango me kī, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia kaha koutou i roto i a Wikitōria me kī i tēnei whakataetae whutupōro te ao, nei rā mātou e tukuna ngā aroha, ngā manaakitanga, ngā tautoko ki a koutou i roto i tēnei wā. Huri noa te ma i te whare nei, tēnā koutou, kia kaha, kia maia, kia mataara. Ā, tūturu whati whakamaua, kia teina! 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 Huia i! Tāiki e! E ngā iwi e, haere mai, haere mai, haere mai, haere mai, e ngā iwi e, haere mai, ki runga o te marae. Hui mai tātou, tātou, e hine mai, e tama mai, ka painga o te manawa Ka ruarua rawa, ia ha ha. E ngā iwi e, haere mai, haere mai. Koia mai te waka nei. Kuea mai te waka nei. I te takoto ranga takoto ai. Tiriti te manga poti ake te tā. Ia te maru e. Pipi wharoro. Kui kui kui, kuti kuti ora. Hui e paki. Ringa, ringa!